Yamai nang phei jing ke ngong e. Hello guys, welcome to my channel. Once na aji last rati ase, last rati laga show dikhai dibo kotai janai dia. तुझे कितना चाहने लगे हम, तुझे कितना चाहने लगे हम। Are you ready? Okay, so today is the last night of this Hornbill Festival, right? So there's so many other bands, and you join along with us, sing and dance along with us. All right? Yes. Thank you so much, everybody. Have a wonderful evening. Thank you. Shuru hua nai gorom to. Next we have, are you ready for Tokpoi Tokpoi? Are you ready for Tokpoi Tokpoi? Please welcome our famous Mister Hetok Konyak. Mai ngoya. Mulan jam si lo ha yo. Show goes on. Just to live without, living without, living without you by my side. I don't wanna live, but it's over now. You keep me coming back for more. And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. All the trouble people yelling. When you go to Northeast. Pura ase de. Bacha khan khila jaga bi ase de. Long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. It's over, so Kali rati moi update kurise apni khan ke. Last rati ase, sob manu ahibi koa nishina. Aji bishi jon ahi ase de. Sabi. Chalo, baba to khai ase de. Baba khan to khai ase de. Bokai bi khai ase, bokai. Ami la brother, sabi de. Iman acting to bishi bhal lagise de. Ketia napao. Lobi, lobi, thik bo lobi moge. Aji ahala dam olabo lagi. Aji rati mola piche te kunba nai bola. Moi to pink shirt ni. Last rati ase de. Etu ami la maiki ase. Aru etu ami la spiritual brother sister khan ase. Yate. Hello guys. Yate enjoy di ase. Good night. Last ale log pabo de. Yate ane sob ke bi thanks de. Hello guys.